Prophet Shepherd Bushiri ndi mmodzi mwa maprofeti amene amalemekezedwa kwambiri ku Africa, amasatiridwa kwambiri ndi anthu amaiko monga Malawi, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Lesotho, Swaziland, kungotchula maiko ochepa chabe. Kulemekezedwa uku kuli apo anthu ena samampasa ulemu mkuluyo, ndipo anthu ochuluka akhala akususana kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi mphamvu zake m'mapemphero, chuma chake, komanso mirakuli imene mkuluyo amachita. Ndipo kusalemekezedwa kwakenso kuli apo Amalawi ena amene amayimba anaonesera poyera kusagwirizana ndi mkuluyo poyimba nyimbo ena zomunyoza, ena nyimbo zina zooneka ngati akumutamandira koma kumapeto kwake ndi kuzatulusanso mkwiyo. Mu tsiku la lero ndakubweretserani nyimbo 6 zimene zinayimbidwa ndi anthu okwana 5 zimene zimalankhula monyoza munthu wa mulunguyo. Ndipo amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, mosakutayirani nthawi, mundilole kuti ndikupasireni list imene. Pa namba 6 pali nyimbo ija imatchedwa kuti Blood Money. Nyimbo ya Blood Money anayimba ndi Mafo. Money is devil, kuti money is good. Damn, you ain't so bad. Ukucheda bwela ucho wine mulamu umaine toto chuma cha haramu. Mothandizidwa ndi Zafre, ndipo anachita feature ndi anthu monga Cole Williams komanso ndi Stedo Legend. Nyimboyi inajambulidwa zaka 6 zapitazo, imene sinalankhule chindunji koma inayankhula mozimbayisa, ndipo amayankhula zokhuza ndi Blood Money. Mukayimvesera nyimboyi mupeza uthenga kuti nkhani zimene zimakambidwa umozi, nkhani zonsezi ndi za Prophet Shepherd Bushiri. Komatu ngakhale zinachitika, mkuluyo sanayankhule kanthu kena kalikonse, sanachitepo komenti, sanalankhule mawu ena lonse onyoza Oimbawa, anangozitaya. Mchaka cha 2015 pa 27 November, Moses Makawa komanso Thomas Chibade anayimba nyimbo imene title yake amati Achinyengo. Imene yitu ndi point number 5. Moses Makawa ndi Thomas Chibade anabwera ndi nyimbo imene amayankhula kuti anthu akamaliza sukulu masiku ano mangoyambisa mpingo, izi ndi izi mwakuti ukutu kunali kufuna kubisala pambatata, kubisala mbatata, chifukwa chokuti adayankhula mawu amodzi amene analinso amene ankachita trendi mu nthawiyo mchaka cha 2015, zimene Prophet Shepherd Bushiri anayenda mmalere mastepe tingapo osaponda pansi. Ndipo mu nyimbomo munali mawu monga awa: naneso ndikakutaka iwo wanga ndiyambisa changa chali chipeteko sito weka akamaliza sukulu akungoyambisa mpingo pano ena akuluka opanda mabiko munalikohe kolo utandiyitanira kukampingo kako sindingabwereko nyumba isi ya tate wanu ndi ya tate wanga, nyumba isi ya tate wanu. Amayi ndi abambo, nyimboyi inali yosayamikira kapena yosusana kwambiri ndi zimene mkuluyo Prophet Shepherd Bushiri amachita. Pa namba 4 pali nyimbonso ya Mafo. Ya Mafo ikubwereza kawiri, imene mayankhula kuti akandipweteka malozi. Pa 5 May mchaka cha 2016 nyimboyi idatuluka. Anthu ochuluka adayamikira nyimboyi kuti inayimbidwa bwino, ina ndi ma views abwino. Komanotu akandipweteka malozi inalinso indirect yoyamikira chuma cha Bushiri, yoyamikira ma creative ways a Bushiri, yofunisisa ndithu kuti atajoina nawo zimene Bushiri amapanga. Koma kumapeto kwa nyimboyi kunali mawu monga awa. Yes, ndikungokambatu koma sikuti zikhonza kuchitika. Awa ndi mawu amene ankaoneseratu poyera kuti nyimbo yonseyi cholinga chake chinali
kufuna kususana ndi zimene Prophet Shepherd Bushiri amachita. Pa namba 3 mu February 2017 munthu amene ankaimba nyimbo za gospel koyamba ndipo adalengeza kuti wasiya kuimba gospel walowa secular chifukwa chokuti wazindikira kuti nyimbo ndizo ntchito yake. Patience na Madingo adayimba nyimbo yoti dziko lili pamoto. Nyimbo itatuluka, Patience na Madingo pofunsidwa anakana kuti nyimboyi sanayimbe pofuna kususana ndi Bushiri kapena kufuna kupereka uthenga wake pa chipani cholamula mu nthawiyo cha DPP. Izitu zikhonza kususana pang'ono. Ndikutengereni pachiyambi. Mchaka cha 2015 kumapeto, Prophet Bushiri anapita ku Nzuzo ndipo analandiridwa kwambiri mwa ulemu. Kunali zinthu zopasidwa ulemu zija. Bushiri anayitana anthu alendo osiyanasiyana opitirira 3000 amaiko onse amene amamusatira Bushiri anabwera kuzakhala nawo pamwambo umene wamapemphero. Anthu ku Nzuzo anali okondwera kwambiri kuti business yawo inayenda bwino chifukwa kunabwera unyinji wa anthu. Wabwera Bushiri mbijama yana Madingo imene amati wabwera pa 30 November mchaka cha 2020 pa nthawi imene Prophet Shepherd Bushiri anayankhula kuti wabwerera ku dziko la Malawi ndipo wachoka ku dziko la South Africa. Imene itu ndi Misri imene mpaka na panopa a dziko la South Africa samatha kumvesa kuti kodi zinatheka bwanji Prophet Shepherd Bushiri kusiya dziko kuchoka mzikomo popanda wina aliyense kudziwa, iye ndi banja lake popanda wina aliyense kudziwa zinatani zinatheka motani. Mpaka na panopa palibe amene amadziwa, ngakhale pali mphekesera yayikulu yokuti mkuluyo anachoka ku dziko lija kuti abwera president ndi amene anamtenga anakwera nawo jet ya president. Koma izizi zilibe umboni kwenikweni chifukwa Bushiri anafika ku Malawi ndege ya president isanafike. Chabwino, tili pa namba 2 na Madingo, nyimbo imene anayankhula kuti wabwera. Iyi ndi direct, palibe so chokuti tikasusane chifukwa chokuti nyimboyi imafotokoza za zimene Bushiri amayankhula kuti anthu aku Malawi amuchitira nsanje, sangabwere ku Malawi kuzakhazikika achani. Ndipo Patience na Madingo anayankhula mawu kuti anayankhula kumapeto mawu awo akumafunzana kodi mtafika ena timuli ndi manyasi singabwere nsopazana mdata mauzi kuyenda kunjako kuti mudane na tima kuchitira nsanje kuno koma mavuto akabwera. Bushiri pa nthawi imene anafika ku Malawi anafunsidwa ngati kubwerera kwake angabwereso ku South Africa nanga nchifukwa chani wachoka. Ndipo Bushiri mawu ena anayankhula kuti chuma umatha kupanganso china koma moyo ndi kamodzi, ofunikira kuteteza ndi moyo. Apatu zinampasa Patience na Madingo moyo wina
chifukwa mu nyimbo yake anachitamo include mawu amene prophet shepherd Bushiri anayankhula. Ati chuma utakupanga china kumamoyo ndikamotiko. Ati chuma utakupanga china. Pa number 1 pali Pixie ndi nyimbo yake ya Nthuzi. Ngati mwayikonda video iyi, please ipaseni like, ichiteni like, siyani uthenga uliwonse umene mukufuna mutasiya moka comment section below. Pa number 1 pali Pixie, nyimbo imene amati Nthuzi. Nyimbo inatuluka 2015 ndipo inali nyimbo imene ndi direct yopita kwa Bushiri. Bushiri sizinamusangalatse kwenikweni polankhula kuti Pixie akuyenera kaona kuti asiye njira zake yambe kusatira uthenga wa Mulungu. Pixie adayankhula mu nyimbo ya Nthuzi kususana kwambiri ndi zimene prophet shepherd Bushiri amachita. Mu nyimbomo munali mawu monga awa: abambo prophet akazi ya prophetess chondidabwitsa makhala ndi confidence ina thoughts zimayendera maitanidwe mesa ndi mphatso yoti ena alibe mabanja pano mwayambitsa yanu church dzina lake pagugo. Poyankhulapo za izi patadusa nthawi yayitali zaka zingapo, poyankhulapo za izi shepherd Bushiri adayankhula kuti iye ndi mkazi wake ndi thupi limodzi, ndipo thupi limodzi silichita zinthu zosiyana. Iye ngati ali prophet, mkazi wake sakuyeneka kukhala prophetess. Adapereka chitsanzo chokuti atumiki ambiri m'Baibulo adakhala a prophet, akazi wawo adakhala a prophetess. Iyeyo palibe chilichonse chomulaka. Ndipo Pixie mu nyimbo yake adayankhula, and I quote: tilibe mphamvu zokupangirani judge koma ngati kuchahena chonde msatipange drug kuwuza anthu a mumpingo mwanu alemera akhristu wanu kupusa mayambo sekerera. Amen. Mulungu wachita kothekera usiya olimbikira ntchito nkumangopemphera kena kwa mayamba sa. Tilibe mphamvu yokupangirani judge koma ngati ndikugahena chonde msatipange drug. Zina langa ndine Sam Mavita. Mukuziwa chinthu chimodzi, mutakhala kuti video iyi mwayichita like komanso mwaonera ma video enawa zikhonza kukhala zapamwamba. Remember, this is more than just entertainment. On behalf of His Excellency